"Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Itu pengakuan Allah. Agama Islam ka sempurna. Meunyoe ka sempurna, tinggai preh reuloh. Sempurna bak Nabi, reuloh bak geutanyoe. Wajar jih nunggu, ata nyang ka gét, dudoe reuloh. Na pat peugét lom, meunyoe tameutem-tem gét, ubé ék tapeugét. Tapi nyang nan ata ka reuloh teutap han sempurna. Yang kita inginkan, tidak perlulah engkau menjadikan dirimu manusia terbaik di antara yang ada. Cukup bagi dirimu, jadikan dirimu orang yang terus-menerus untuk lebih baik menurut kapasitas geutanyoe. Na geuyue bak geutanyoe menjadikan diri yang terbaik, yang terbaik itu milik Allah dan Rasul-Nya. Tetapi nyang geuyue bak geutanyoe, jadikan dirimu lebih baik daripada yang sudah-sudah. Makna jih, meunyoe kheun ureuëng tuha, beuleubeh gét uroe nyoe ngon baroe. Ka seb, Bu. Nyoe malam nyoe leubeh gét bak geutanyoe tabandeng ngon malam baroe. Toh leubeh gét malam nyoe? Malam nyoe na santunan aneuk yatim ramé-ramé. Malam singoh lé ék na lom ho. Nyang bék malam singoh leubeh brok bak malam nyoe. Mang kiban na biak, malam singoh berarti beuna lom santunan. Peudiyong nyoe jeuet pina. Beuet na malam nyoe, malam singoh tapeuna lom. Padum droe aneuk yatim meunoe inoe bak nyoe? Hana rulung kalon, padum droe? Hah? 17. 19 droe. KK inoe Bungai Jurong padum boh? 420. Meunyoe teukeudi talakée péng sibuleuen 100.000 per KK, padum jeuet keu péng? Pai droe hana tamai tadi neukali ju lé ureuëng droe. Kok salah. 100 kali 400. Padum teubiet péng? 4 juta. 42. 42. Cai dah. Nyang keujam punya kali. Ka. Lôn jareung-jareung lôn jak, meu'ah cakap, meu'ah beurayeuk. Ha, nyoe keuneuk jingi nyang dubna na udeb ekonomi nyoe ka teuleuh tsunami. Ha, bantuan macam-macam. Maka teukeudi ureuëng Bungai Jurong, mandum KK nyang 420 leubeh, geumeuseudeukah sibuleuen 100.000 per KK. Na nyang seutrok bak ie geugadhét? Hana muphom. Kubalek lom. Na ureuëng inoe Bungai Jurong nyang keukayaan gobnyan lam sibuleuen kureueng bak 100.000. Na? Na ureuëng nyang gasien di Bungai Jurong, geumita péng na, jeumot geuh. Tapi geureumpok péng sibuleuen han trok 100.000. Na? Hana. Padub biasa meureumpok? Kira rata-rata. Nyoe bék neupike kon dakwah, na peue keuneuk peugah neujaweueb ilée, hana kutanyong data thon. Nyoe teungoh beuet nyoe. Beuet ekonomi lé siat. Na ayat teungku. Tah na ayat Allah Taala na geupeurintahkan bak geutanyoe. Geuyue mita ata nyang haleue, dan tanyoe ka tamita. Watée ka lheueh tamita, ka geubri lé Allah. Adak hana tamita, meunyoe geubri, geubri cit. Lheueh geubri lé Allah Taala na peurintah, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Infakkan sebahagian, kon mandum. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Berinfaklah di atas apa yang telah Aku berikan. Allah tak menentukan mesti uang, mesti harta. Boleh jadi yang kita infakkan hanya akal, pikiran, dan tenaga. Peue teuma nyang mudah. Dan satu tapeugah lom, Rata-rata ekonomi ureuëng geutanyoe di Pungé Jurong na keukayaan sibuleuen meuseue seujuta, meuhana na peugah hana. Nah. Nah, berarti hana meurumpok péng sibuleuen seujuta. Nyang geukeureuja uroe-uroe malam, hék geumita seujuta hana. Hana. Berarti tatreun glah bék 100 ribée. 10 ribée lam sibuleuen. Mungkin ureuëng nyang na di Pungé Jurong 420 boh KK leubeh geumeuseudeukah sibuleuen 10 ribée. Papa geuh. Nyoe ureuëng droen nyang kalon. Nyan teukeudi meunyoe tacok péng 100 ribée nyan rumoh-rumoh geuh. Na péng untuk geumeuseudeukah rata-rata ilée. Meunyoe nyoe meunoe, bék iya nyoe keuneuk kheun, keumasalahan na geubi teuka toh lom. Meunyoe teukeudi tajak lakée péng bak ureuëng Pungé Jurong per rumoh, sibuleuen sigoe tajak, talakée péng bak gobnyan 10 ribée keu meuseudeukah, geuniet dari 10 ribée nyan keu mak geuh 5 ribée, keu yah geuh 5 ribée. Rugoe geuh? Na péng 10 ribée per rumoh tiep buleuen? Na. Man na, gohlom teuntée. Sabab berhadapan dengan manusia liet, kon kriet. Meunyoe kriet, nyan hana brat that. Liet, aduen kriet. 10 ribée sapo tameuseudeukah tanyoe inoe di Pungé Jurong. Nyang bék tajak peugah boh peue tameuseudeukah teuma 10 ribée. Ho roh, hana roh teungku meunyoe sidroe teuk. Tapi meunyoe ramé-ramé teuh roh. Kekuatan Islam bukan pada orang kaya, tetapi kekuatan Islam pada manusia yang masih punya perasaan ingin berbagi kasih sayang antar sesama. 10 ribée tabi. Takali 400, na sipéng 4 juta tu. Nyo kan? Kai teubiet péng sibuleuen 4 juta. Tiep buleuen na péng inoe gampông nyoe. Taboh istilah Baitul Mal gampông. Meunyoe tajak preh Baitul Mal nyang kana, bék ilée péng juta, meupéng gri karab hana. Sabab nyang hana tajok lé geutanyoe, pih hana tajak. Hana titipan nina. Nyoe meunyoe tameutem-tem, 19 droe aneuëk yatim, tabagi sama rata, 4 juta péng, tabagi sama rata. Dub nyang meurumpok, itu bukan nilai yang perlu dibicara. Jangan lihat materinya, tapi lihatlah rasa pedulinya. Singoh ka ék bak 20, tajok lom. Yang jelas, kalau kita ingin bersedekah, kalau kita mau memberi, awal di antara kebajikan yang terjadi selanjutnya, dan mimpi bagi orang yang telah mati pulang dalam alam barzakh. Mereka yang telah duluan pulang, mak tanyoe, yah tanyoe, aduen tanyoe, keluarga tanyoe, syedara tanyoe, ureuëng nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka trok watée woe, ka geuéh dalam alam barzakh, mereka tidak pernah bermimpi ingin kembali kepada dunia, kecuali mereka sampai dengan detik ini masih punya rencana hanya untuk kembali, walaupun satu saat. Tujuan mereka bukan kepingin naik haji. Sabab berita dalam Al-Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, kalau seandainya Engkau menunda kematianku, ya Allah, ataupun aku telah Engkau matikan, ya Allah, kalau seandainya Engkau hidupkan daku kembali ke dunia, ya Allah, aku tidak meminta lama, ya Allah. Berikan waktu itu sedikit saja. Aku ingin pulang, ya Allah. Geutanyong lé Allah, "Pakon kah ka lakée woe lom keudeh u donya? Peue teuma nyang ka kubah i donya sehingga tuwoe keu ka puwoe?" Peue geujaweueb lé ureuëng nyang ka maté? "Ya Allah, lôn hana hawa lôn peulaén. Adakah Engkau ingin melakukan salat? Kon, ya Allah. Keuneuk puasa? Kon, ya Allah. Pakon kon padahai kah tinggai seumayang, tinggai puasa? Meunyoe teukeudi keuneuk jak peubuet nyan, ya Allah, membutuhkan waktu yang lama. Tapi, ya Allah, lôn teupeue ata nyan hana mungken. Dan nyoe han mungken cit. Meunyoe meuseue, ya Allah, Engkau mengizinkan aku pulang hanya sementara. Siat mantong, ya Allah. Sijeuem mantong neubi kuriwang bak thon. Peubuet keuh. Keuneuk jak haji? Kon, ya Allah. Keuneuk jak umrah? Kon, ya Allah. Peue cit? Fa asaddaqa. Lôn keuneuk jak meuseudeukah, ya Allah. Ureuëng nyang ka meuninggai hai Teungku meutuwah, geulakée udeb kon geuneuk jak haji. Geuneuk jak meuseudeukah, peue nyang na mudah nyang geukeubah di donya. Hanya ini keinginan mereka. Nyan pat geupeugah biya lam Quran, bak ayat teuh, neuseutôt bak surat Al-Munafiqun. Ayat keu-3 bak ujong surat Al-Munafiqun. Nyan inan trang Allah neupeugah, bék sampai gata-gata nyang mantong udeb neupeugah lé Allah, menyesal sangat di saat kematianmu datang, engkau ingin aku tundakan, dan itu tidak akan pernah kejadian. Jangan pernah buat dirimu manusia yang paling kecewa di antara orang-orang yang kecewa. Roh na keuseumpatan geujok lé Allah. Tamita ju péng dub nyang trok. Tamita ju péng ubé tarumpok. Taniet lam até, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn. Buleuen nyoe bak lôn, ya Allah, 20 ribée keu aneuk yatim ngon fakir miskin." إن الله وملائكته يصلون